Keso kecelang jia phan nang ravek thapusi KAAC CM Dr. Tuliram rong hangaphan kachuningri. Sang pilar sika bepi keso kepangji tektik lasi keso kecelang ijia phan nang ravek thapusi KAAC CM Dr. Tuliram rong hangaphan teron hem asorpen kachuningri. Lakhang ko rapli deu pani kontensi angkang borni ja mujung teron arong along ke dom amekar sonjoy teron acor sang pilar sika bepi artaing koi rahini alang li ke damtang ciklo ijon malompen keso colong si along setame keso cepaklang ponlo. Bonta keso abang kemeji kalisi apiong keso abang nang bat bom ason si tek pon longpen golaghat ceponlo. Hadakta oksigen kadurepen ajok puthot kedam tang bhomkuru arni bokajan along arugya hospital ceponsi non ICU along biponsi keso celang pon bomlo. Non ke keso ta akeng pen aning antiklak mate perelas nang mandelo lapen apor oksigen pinang bomlang lasi doktora tumpen sita un anpensi keso lang ponlo sita kepe medet jia phan pinang bak atangka nangkok tahai lasi teron hema sora tumpen un anke cebor iponlo sita non ke khidat anta abedet si ikthailo lasi man ke do KAAC CM Dr. Tuliram rong hangaphan kachuningri kisunga hot kiso kacelang ijia phan nang ravek thapusi acor Sanjay teron pen nang cethandun oso sitame biheglang lapen ahem asora tumpen kachuningri padikrim alam nang cethandun borjan pen biren teron report Time News Dipu. Dr. Tuliram rong hangaphan manese ikelang di milisupi iso ikelang dia phan Dr. Tuliram rong hangaphan chuning iso ikelang dia phan oh yon iso kami ga kami ke hospital Hemasol kan belum. Hemasol lang Hemasol no. kami dari sana kemudian ke Singapura Kalau usut ala nulis. kalau mesti Nah, cipuyon ban bak asam usut. Sobat ke Cipadong Surket tu. Sehingga kena nanti ampen cilang sekarang ejen loh. Oke, mereka petani itu kiri dia apa kayak betul loh. Masih siang di Tuliram masih curi itu semua. Mungkin